Peb koom sab ua ke cov me nyuam lub xyoo laus lug taag nrho rua nub nua lawm. Nub nua peb zoo sab, peb lub xyoo laus yog lub xyoo zoo, pub nub nua txuj sa lub zug rua kuv yim tuab neeg los yog kuv cov me tub me nyuam peb nyob ntsej laj muag tshab ib xyoos puag ncig lug txug rua nub nua lub xyoo laus yuav ncaim peb moog ua lub xyoo laus tsaug na. Lub tsum mov nuav yog peb noj lug xa lub xyoo laus ua lub xyoo laus tsaug. Lub xyoo laus yuav ncaim peb moog peb mam le rov qaab sib ntsib rua lub xyoo laus rua xab neej rov lwm xyoo, lub xyoo laus yuav ncaim peb moog kawg nkaus rua nub nua na. Ua tau tsum mov nuav noj lawm yuav hu txug tug tswv tsim noob neej noob tsaav Yawm Saub huab tais ntuj yuav lug nrug peb koom nqaj koom no, lug yuav coj nam coj txiv coj pug coj yawm, lug nrug peb koom nqaj koom no, peb noj tsum mov nuav noj ntxiv sav ntxiv zug ntxiv txuj sa lub zug, kom txuj sa los luj lub zug los ntev na. Peb noj tsum mov nuav noj mus ntxiv txuj sa txuj zug kom nyob ntsej laj muag tshab. Lub xyoo laus lug kawg nkaus rua nub nua ces tsum mov nuav yog peb ua lug noj lug txais lub xyoo lug xa lub xyoo laus na. Lub xyoo tshab ces nim lug txais tus koob lawm txus moo tshab yuav lug txais hauv tshuam kua mom rua lug hauv cawv txus zug es hauv cawv txus sab tod sab lug lug sab ntev ces nim lug ua kuj yam sau siv yig ntug es nkaum ntsuag nrog nag nkaum ab nrog oob kuv xeem xais huab tais txiv moo vam moo tub cwm ntau rov cwm ntau nkaum moo yeeb yam teb txiv nrog yig ntug ces nyuam yawg nam txiv phab nyas es peb yawg tswv tsim noob neej lawv noob tsaav ua neej tsaug. Yog le noob no nws yog lub ntuj tshab lub teb tshab txus koob txus moo tshab, txais yawg saub huab tais ntuj yuav lug txais lub ntuj tshab lub teb tshab hlawv tswv cab seb, moo tshab cov me me ntawm lub nab ko. Lub yeem koob qab yeem huam nim lug txais npaum luaj le lub tshab, nim lug txais lub txus koob moo tshab cov tawm tag nrho cov thaj ntawd ko. Nyob txus tham nyag ntxhee le txhab tham kub ntxhee le thiab nim yuav lug yoog tswm xyab pam moo luag ntxhav tuam lawm luag ntxhi yuav lug zuj vam nyob zuv tseb lug nyob kaam le ab le lub ntuj tshab lug nyob zuv le si le lub ntuj hu ces luag ntxhav luag ntxhi lug ua neej tsaug. Haus tag nrho me, ib leeg haus ib pas, ib leeg haus ib pas. Qhov no yog Yawm Saub haus kub muaj tsuas na. Xyoo laus taag xyoo tshab tuaj lawm, peb yuav haus mus ntxiv sav ntxiv zug, mus ua kub ua tshuaj muaj mob muaj nkeeg rau lub cev nqaj dlaim tawv los kaum yaj kaum xaam na. Xyoo 2024 tawm tuaj, hnub no yog hnub xab ib ntawm xyoo 2024, peb yuav haus Yawm Saub haus kub muaj tsuas na. Haus kuas zoo qhia dlej li ntag, haus li cas los haus li. Ib leeg haus ib pas, ib leeg haus ib pas, haus kuas txhua nkaus na. Ntawm nuav yog txuj kev ntseeg na tsoom phooj ywg. Peb tsi muaj dlaab muaj qhua lawm, peb coj li nuav na. Peb tsi lwm sub, peb tsi hu plig, peb tsi ua ib yaam twg li na. Xyoo laug tag nrho xyoo 2023 rua nag mo ces peb noj ib tsum mov xaa lub xyoo laug xwb, ua lub xyoo laug tsaug xwb. Peb tsi lwm sub, peb tsi thib vij thib swv lawm. Xyoo 2024 tawm tuaj tag kis no sawv ntxuv ces peb lug thov Yawm Saub huab tais ntuj lub xyoo tshab lug yoog rua lub neej txuj sa txuj zug. Ces peb coj li nuav xwb ne tsoom phooj ywg. Ces ib ntsis nuav peb yuav ua ib tsum mov lug noj txais lub xyoo tshab, yuav hu Yawm Saub tug tswv tsim noob neej noob tsaav, Yawm Saub huab tais ntuj coj nam coj txiv lug nrug koom nqaj koom mov hab na. Ib plag nuav yuav ua li nuav ces peb tsi muaj qhov peb nub lawm, peb ua ob nub xwb na. Peb ua lub xyoo laug lub xyoo tshab xwb na. Koom sab ua ke na. Xyoo nuav yog lub xyoo 2024 tawm tuaj, hnub no yog hnub xab ib. Ua tsaug Yawm Saub tus tswv tsim noob neej noob kaav, Yawm Saub huab tais ntuj, koj tso lub xyoo tshab lug kaav noob neej nplaj teb. Peb hnub no peb yog me nyuam Moob, peb yuav lug ua ib tsum mov li nuav noj yog lug txais Yawm Saub lub xyoo tshab, txiv txuj sa txuj lug rua huv cov nqaj tawm tawv kom noj qab nyob zoo. Tus tswv tsim noob neej Yawm Saub, hnub no yog hnub xab ib xyoo 2024, yuav tus tswv tsim yuav lug nrug peb koom nqaj koom no, yuav coj nam coj txiv coj pug coj yawm lug nrug peb koom nqaj koom no na. Noj lug ntxiv txuj sa lub zug, txuj sa los kom luj, lub zug los kom ntev, kom xyoo 2024 no kom tau Yawm Saub lub xyoo tshab lug nyob kaav txuj sa txuj zug kom nyob ntsej lab mus tshab ib xyoo puag ncig rov qab kawg nkaus rua xab nyeeg lwm xyoo, kom tsis ntsib mob tsis ntsib ntsaj, kom nyob tag kom ab li Yawm Saub tus tswv tsim noob neej noob tsaav, Yawm Saub huab tais ntuj lub xyoo tshab. Kom kuv yim neeg nyob kaj huv quas si li Yawm Saub tus tswv tsim noob neej noob tsaav, Yawm Saub huab tais ntuj lub ntuj hu, khwv yam twg kom tau yam ntawd na, khwv nyaj khwv tag kom tau, khwv nab kom qoob ho loo kom kuv tsev, tu tub tu kiv kom kuv tsev, tu tsaj tu txhuv kom kuv nkuaj. Xyoo 2024 no tus rau tod khwv yam twg kom tau yam ntawd na. Tsum mov no ces peb yog ua lug txais rua Yawm Saub tus tswv tsim noob neej noob tsaav, Yawm Saub huab tais ntuj lub xyoo tshab, es yuav lug nrug peb koom nqaj koom no, coj nam coj txiv coj pug coj yawm lug nrug peb koom nqaj koom no, peb noj mus ua roj ua ntshaav mus ntxiv txuj sa lub zug kom noj qab nyob zoo na. Ua tsaug. Cov no yog kuv cov me tub me nyuam, kuv cov ntxhais cov vauv lawm, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, me tub xeeb luj xeeb lam, ntau ntau tub xeeb luj xeeb ntxwv, coob coob leej coob tug nyob pawg quas lug li nuav, cov tsis mus tag nrho zoov lawm. Hnub no peb lug noj txais Yawm Saub huab tais ntuj txuj koob txuj moo zoo os. Ib tsoom Hmoob, peb yuav lug txais Yawm Saub huab tais ntuj lub xyoo tshab na. Xyoo nuav tes yog nkauj ntsuab nraug nag, ntsuj nam ntsuj txiv lug kaav ntuj, lub txuj sa lug sa ntev na. Xyoo nuav leej twg tu tau tub tau nyuam rau xyoo nuav tes xyoo nuav yog xyoo zoo. Es hnub no peb, hnub no yog hnub xab ib, tag kis no peb noj ib tsum mov no yog lug noj txais Yawm Saub huab tais ntuj, ntsuj nam ntsuj txiv, pug koob yawm koob, txuj sa txuj zug lug ntxiv sav ntxiv zug, lug ntxiv cev nqaj dlaim tawv no, lug ntxiv roj ntxiv ntshav rau peb tsev Hmoob os. Es sib ntsib dlua lwm zag rau lub xyoo tshab rau tom ntej na. Nyob zoo mej saum dlawg.